Mae CAMO yn acronym ar gyfer ehangu par o cromfachau, ble mae pob cromfach yn cynnwys union 2 derm. Enghraifft, gallwn ddefnyddio CAMO i ehangu'r cromfachau 2x tynnu 3 lle os efo x adio 6. Mae'r ec yn CAMO yn sefyll am cyntaf, sy'n golygu ein bod yn lliosi'r 2 derm cyntaf yn y cromfachau, yn fan hyn 2x lle os efo x i reid 2x di sgwario. Mae'r A yn CAMO yn sefyll am allanol, sy'n golygu ein bod yn lliosi'r 2 derm ar du allan y cromfachau, yn fan hyn 2x lle os efo 6 i reid 12x. Mae'r M yn CAMO yn golygu mewnol, sy'n golygu ein bod yn lliosi'r 2 derm ar du mewn y cromfachau, yn fan hyn -3 lle os efo x i reid -3x. Ac mae'r O yn CAMO yn sefyll am olaf, sy'n golygu bod yn lliosi'r 2 derm olaf yn y cromfachau, yn fan hyn -3 lle os efo 6 i reid -18. I orffan, rydym yn symleiddio'r 4 term gan gasglu unrhyw dermau tebyg. Yn y canol, mae 12x tynnu 3x yn 9x, ac felly yr ateb terfynol yw 2x di sgwario, adio 9x tynnu 18.